Habil Mustafa Muhammad Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa azwajihi wa auladihi wa zuriyati wa ahlul baiti. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rahim, amin ya Mujibas Sailin. Da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam, wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi najjana minal qaumiz zalimin. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa azghiliz zalimina bizzalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Pertamo sakali, marilah kito bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang mano Allah telah malimpahkan rahmat dan karunia-Nyo kapado kito basamo. Mangko, dengan rahmat karunia Allah, lah dapek pulo kito malangkahkan kaki, mangayunkan tangan, manuju masjid nan kito cintoi, yaitunyo Masjid Jami'. Di dalam rangko apo kito ka masjid? Yaitunyo di dalam rangko mamparhambakan diri kapado Allah. Yeh, dek Allah rahmati kito, dek karano dek rahmat Allah, mako Allah parjalankan kito dari rumah kito cako. Allah nan manggerakkan kaki kito tu, dan Allah pulo yang mangayunkan tangan kito. Bersyukur kito kapado Allah, karano Allah lah sayang kapado kito. Apo dalilnyo tu Allah nan malangkahkan kaki kito? Apo dalilnyo Allah nan mangayunkan tangan kito? Subhanallazi asra bi abdihi. Maha Suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nyo. Indak kito nan pandai bajalan, indak kuek kito nan bajalan, dan indak pulo kekuatan kito nan mangayunkan tangan, malainkan kasadonyo itu rahmat daripado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bersyukur kito kapado Allah dengan mangucapkan kalimat syukur, yakninyo, Alhamdulillahirabbil alamin. Kemudian daripado itu, salawat beriringan salam indak bosan-bosannyo kito kirimkan kapado junjungan kito, yakninyo Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karano, Bapak Ibu, iyolah Nabi Muhammad itu yang telah berjihad di dalam mensyiarkan agama Islam. Jihad baliau itu dengan tujuan menghijrahkan kito dari alam yang gelap sampai kapado alam yang terang. Sahinggo nyato dek kito, iko pamatang dan iko sawah. Mano nan alam yang gelap tu, yaitunyo alam nan indak tahu dek kito. Apo nan indak tahu dek kito, lidah pandai mangecek, mato pandai mancaliak, talingo pandai mandonga. Samaso kito di alam nan kolam, indak tahu kito apo nan mangecek di lidah doh, indak tahu lo kito a nan mancaliak di mato, indak tahu pulo kito apo nan mandanga di talingo. Makonyo hijrahkan kito dek Nabi Muhammad kapado alam nan torang, sahinggo tahu awak nan bakato di lidah suatu sifat Allah nan banamo kalam. Nan mancaliak di mato sifat Allah nan banamo basir. Nan podeh di samba sifat lado. Ye, Bapak Ibu, nan podeh di samba adolah lado. Hanyo lado nan basifat podeh. Hanyo Allah yang bersifat kalam, hanyo Allah yang bersifat basir, hanyo Allah yang bersifat sami'. Nah, kalamnyo ado di lidah awak, berarti nyo ado di siko. "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum," Allah beserta kamu, di mana ada kamu, ada Allah. Mako, rajin-rajin kito bersalawat kapado Nabi kito, karano Baliau telah bersusah. Bersusah payah Baliau, baa dek basusah payah tu meh, baporang bagai, sampai patah gigi, sampai cabiak kulik di bahu, untuak mensyiarkan agama Islam, yaitunyo untuak menyelamatkan kito dari alam yang gelap sampai kapado alam yang terang, berilmu, berpengetahuan. Marilah kito basamo-samo, Bapak Ibu, bersalawat kepada baginda Nabi kito, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga nanti kito akan manarimo syafaat daripada beliau. Amin, amin, ya rabbal alamin. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين. وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين. وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين. Untuak apak-apak, untuak ibu-ibu, jemaah yang dirahmati Allah. Kok kito ingin keluar dari sesuatu kezaliman, itu amalan solawatnyo. Cukuik tigo kali di dalam setelah awak solat. Itu adolah solawat untuak mangaluarkan kito daripado urang yang zalim. Setelah itu ado pulo, yaitunyo doa syukurnyo. Alhamdulillahillazi najjana minal qaumiz zalimin. Segala puji bagi Allah yang telah mengeluarkan kami dari urang-urang yang zalim. Manyo nan lah dikaluakan dari urang yang zalim, yaitunyo urang nan malangkahkan kakinyo, mangayunkan tangannyo manuju ke tempat yang diredai Allah. Salah satu contohnyo adolah malangkahkan kaki ka rumah soji. Ya. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah. Nan partamo-tamo sakali, nan samo-samo kito hormati, yaitunyo Bapak Pangurus Masjid Jami', yang telah senantiasa mengorbankan dirinyo untuak mangurus masjid nan kito cintai. Semoga Allah berkahi beliau dari dunia sampai akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kemudian yang samo-samo kito hormati, yaitunyo para tuanku-tuanku kito, para pemuda, dan bapak-bapak, ibu-ibu, tamu Allah yang Allah berkati. Semoga Allah redoi perjalanan kito dari dunia sampai akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah, pado kesempatan kali kini, ambo indak akan memperpanjang kato-kato mukadimah. Namun, ambo masuak kapado topik pembahasan, yaitunyo masalah solat khusyuk. Solat khusyuk, solat fokus. Banyak urang kini batanyo ka tuangku-tuangku, kaniak kaken, masalah solat khusyuk ko. Namun nan jawabannyo indak pernah pueh kito jo jawabannyo tu. Baa caronyo solat khusyuk? Batanyo awak ka buya-buya, ka tuangku-tuangku, kaniak kaken, nan jawabannyo indak bisa memuaskan hati. Baa dek indak bisa memuaskan hati? Contoh sajo, kito datang ka rumah urang. Tibo kito di rumah urang, kito disuruahan e makan, tapi nasi indak diagiah. Kito disuruahannyo minum, tatapi aia indak baborian. Baa caronyo kito ka makan? Makanlah nyo urang, bia nak konyang poruik tu saketek, minumlah bia nak lopeh auh tu, tapi nasi indak baagiahan, aia indak baborian, baa caronyo kito ka makan? Baa caronyo kito ka minum? "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Sembahlah oleh engkau Tuhan engkau sampai dapek kayakinan. Nan Tuhan nan ka disombah tu indak joleh, baa caronyo ka dapek kayakinan? La yasihu salat illa bil ma'rifat. Indak akan sah solat kito doh, kalau kito indak kenal sia nan kito sombah. Oh Buya, ambo batanyo ciek. Ah, tanyo, Bu. Baa caronyo solat khusyuk? Nyo jawek dek Buya tu, bersihkan wuduak tu. Iyo bona-bona wuduak tu saketek. Lah diyo bonanyo uduak tu, lah diepuh-epuhnyo sampai ka cirik iduang, bitu ka cirik talingo, cirik mato, ha, bitu. Sampai ka dubur lah babarasiahan, baguriak. Katiko takbir diangkek, nan solatnyo ndak pulo khusyuk lai. Batanyo lai nyo baliak ka Buya itu. Buya, ambo tanyo baliak, lah ambo lakukan. Potang ambo batanyo ka Buya masalah solat khusyuk, nan bamasalah kecek Buya iyo uduak ambo. Mungkin bamasalah tobat. Alah nyo karajo lai dek urang tu. Lah sampai babuiah-buiah muncuangnyo, lah baruak-ruak mambaco istighfar astagfirullahalazim tu. Nan solat ndak juo khusyuk tu. Makanlah, suoklah, Minumlah bia nak konyang poruik, nasi indak baagiahan. Indak ado caro solat khusyuk, malainkan salain kanal dengan sia nan kito sombah. Mode ambo mancaliak kakanakan ko, ndak ado nan ka manggaduah ambo lai. Ambo caliak ka kamanakan fokus, joleh dek ambo banyoknyo. Ha. Lai kok lewat anak ketek ka siko, ambo totap pandangan ambo ka situ. Eh, nampak, Om? Lai kan? Ha. Manggaduah ndak inyo lewat tadi? Lai kok ka anak ketek nan ka lewat di muko kito sadang solat tu, jikalau kito kana dengan sia nan kito sombah, indak ado alasan tidak khusyuk doh. Tu baa caronyo manganali nan kito sombah tu? Awalu dini ma'rifatullah. Awal agama itu mengenal Allah. Baa dek mengenal Allah awal agama itu, sobab rukun iman nan partamo pacayo kapado Allah. Lah picayo maso Om Ustad? Alah. Baa dek picayo? Karano mancaliak inyo badakwah di ateh meja. Olah ko kito picayo Tuhan kito tu Allah? Olah, a tandonyo? Ado tandonyo. Bisa kito manjawek. Apo tandonyo lado nan podeh di samba tu? A tandonyo bisa kito jawek. Kito ambiak samba tu, ha, ndak picayo maso lado nan podeh di samba. Nyewak cek. Ha, nyewak ka lidahnyo. Ayo podeh, iyo. A tandonyo kito lah kenal dengan Allah itu, la mutakalimun illallah, yakin kito indak ado nan bakalam melainkan Allah. Indak ado nan podeh di samba melainkan lado. Indak ado nan podeh di gulai melainkan lado. Dan indak ado nan podeh di bakwan melainkan lado. Batanyo kito ka niak ka ken, masalah solat kusuak, baa caro solat kusuak. Dicari solat kusuak, dibotua-botua nuduak, dibotua-botua tobat, kironyo indak kenal kito doh jo kudrat nan mambasuah muko awak tu ampatnyo. La qadirun illallah. Olah ado bapak ibu mangaji sifat 20 di siko lun? Olah. Ha. Hayat hidup di sakujua tubuah. Ilmu mangatahui di pamikiran. Iradat berkehendak di hati. Kudrat bergerak di sekujur tubuh. Samiak mendengar di telinga. Basir melihat di mata. Kalam berkata di lidah. Sifat sia itu? Sifat ma'ani. Ma'ani siapo? Ma'ani si wujud. Wujud siapo? Wujudnyo laisa kamislihi syai'un, nyo Allah Ta'ala. Kok ado sifatnyo di awak di siko, berarti inyo ado di siko. Kok iyo inyo ado di siko, apo dalilnyo? "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Allah beserta kamu, di mana ada kamu, ada Allah. Kama seh wacampakan pisau, di situ ado bosi. Ado bosi di situ. Mohon maaf, Bapak Ibu, nan kaji ambo dek ambo lantangan, dek ndak ambo bukak raso, sobab kalau lah mangaji raso, wak lah manggerepeh se urang tarikat tu kasadonyo. Ndak masuak kaji. Ndak masuak kaji. Kok taragak mangaji tu, iyolah kalambu suluak aja. Manggerepeh lah di dalam itu. Pabilo disebut nama Allah, maka bergetarlah hatinya. Kan iyo? Ha. Tandonyo bergetar hatinyo disabuik namo Allah. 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 Ha, sahinggo manggigia sado. Makonyo ambo ndak mangaji raso dulu doh, Bapak Ibu, nan ka ambo kaji dulu paham. Baa urang ko paham dengan dirinyo, pahamnyo dengan Tuhannyo. Baa nan dirinyo indak ado dayo, indak ado upayo, indak ado kuaso, melainkan dengan kuaso Allah. Iyo ka solat kusuak kito, iyo kenali sifat 20. Apo itu sifat 20? Yaitunyo sifat untuak mengenal zatnyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, salamo Bapak Ibu iduik di dunia, bara raso lado nan Ibu tahu? Ha. Bara raso lado nan Ibu tahu? Kok lai namuah manjawek ambo donga. Dari suduik eten, ibu-ibu dek hobi buek kasamba ka dapua manggiliang lado, barapo raso lado tu? Ha? Ciek podehnyo. Podeh tu tibo di ma itu? Tibo di lidah ko atau tibo di mato? Kok tibo di mato, a raso e? Ah, takicuah. Ado kironyo nan lain sifat lado daripado podeh. Tibo lado tu nyo di lidah, yo podeh raso. Kok tibo di mato, podeh. Kok tibo di pungguang, anguh. Alah batahun itu mangakok lado, ah. Andak tahu deh. Olah batahun sifat Allah nan banamo kalam bakato di lidah. Hayat sifat Allah nan hiduik di sakujua tubuah. Ilmu sifat Allah nan mangatahui di pamikiran. Nan sifat Allah itu namonyo siujuk. Maujuknyo sifat Allah pado diri awak ko, ah. Tibo di tubuah, hayat namonyo. Tibo di lidah, kalam namonyo. Tibo di mato, basir namonyo. Tibo di talingo, samiak namonyo. Tibo di gorak kudrat namonyo, tibo di kondak iradat namonyo. Sajoleh-joleh tu sifatnyo ado di siko, ba dek bisa juo kito malayang pangona di dalam solat tu. Karano apo? Karano apo? Karano indak mamparhatikan diri sandiri. "Wa fi anfusikum afala tubsirun." "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Nah, ulang baliak. "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Dan pada diri kamu sendiri. Dan pado samba tu lado rasolah. Indak parolu lado tu nampak dek Bapak Ibu. Indak parolu lado tu nampak dalam samba doh. Aku bacari jo lado di dalam samba, bakucai je tu. Bakucai je lado dalam samba, sahinggo caia dagiang ikan jo dagiang ayam di kuek, dek mancari lado. Rasoan se lah, ambiak ciek-ciek. Ayo podeh. Takalotiak ka mato. Ha, nyo, Wak. Sudah makan kan bitu kan? Takalotiak mato podeh-podeh. Entu baa caronyo kito nak manganal Allah, kito sumbayang kito taragak nak kusuak. Iyo, taragak kusuak solat, iyo. Allahu Akbar. Sia nan takona? Anak. Sia nan takona? Anak nan sadang kuliah di Kota Padang, nyo mintak ngirim pitih. Itu nan takona dek awak. Berarti solat kan indak kusuak. Nan kini kito baraja masalah solat kusuak. Allahu Akbar. Kama pangona awak ka kiun? Nan manggarikkan tangan iko adolah kudrat dek Allah. Nan bakato di lidah kalam dek Allah. Nan mandonga di talingo samiak dek Allah. Nan mancoliak di mato basir dek Allah. A, di ma lotak indak kusuaknyo solat kito? Lotak indak kusuaknyo di ma? Makonyo mandoa kito kapado Allah, hilangkan sifat basariah, timbuakan sifat rububiah. Ma nan sifat basariah? Hawa, nafsu, dunia, setan. Ha, kito hilangkan itu. Ko kito, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kepada Engkau kami menyembah dan kepada Engkau kami mohon pertolongan. Nan awak mintak di situ, Pajero, ya Allah. Pajero, ya Allah. Cubolah mintak di situ, ihdinas siratal mustaqim. Tunjuki aku jalan yang lurus. Jalan yang lurus baa? Jalan yang lurus untuk kembali kepada redonyo Allah. Ko mintak jalan yang lurus, di dalam mintak jalan yang lurus tu, di dalam pangona, Pajero, ya Allah. Makonyo, bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah, utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntutlah ilmu dari buaian sampai ka liang lahat. Ilmu a nan ka kito tuntut, yaitunyo ilmu takuik kapado Allah. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Takuiklah kamu sabona-bonanyo takuik kapado Allah, dan janganlah kamu mati sebelum kamu manjadi urang nan baiman. Takuik kito mampagunokan kudrat Allah kapado yang tidak diredai-Nyo. Takuik kito mampagunokan kalam ko kapado yang tidak diredai Allah. Kalau lah kito pagunokan hayat, ilmu, kudrat, iradat, sami', basar kapado yang tidak diredai Allah, solat kito dikacaunyo. Dikacaunyo solat awak tu. Cako awak baok kalam Allah mangecek-ngecekan aib urang, kan iyo. Cako awak baok basir Allah mancoliak yang tidak diredai. Cako awak baok sami' Allah mandonga-dongakan gosip-gosip inyak eten nan tak elok. Tak kalo kito solat, diangkek takbir, inyo tibo baliak, manggosip lo nyo jo awak. Tu baa caronyo cako pambahasan kito solat khusyuk? Iyo, solat khusyuk. Jagolah kalam Allah nan bakato di lidah. Jan kito baok maupek manggunjiang. Kito jago kudrat Allah nan bagorak di tubuah awak. Jan kito baok bergerak kapado yang tidak diredai Allah. Kito jago basir awak, kito jago sami' nan ado di talingo kito. Makonyo kito jagolah hayat, ilmu, kudrat, iradat, sami', basir, kalam, sifat, ma'ani nan tujuah tu pado diri kito. Sahinggo dapeklah dek kito keyakinan di dalam solat itu. Ko indak ka batu Ka'bah den juo awak bakiblat, babayang-bayangan batu tu di muko mato awak solat. Awak mangkek takbir. Ha, baja lai ka kawan tu, "Amak lai pandai solat khusyuk, Mak, lai? Di amak baa caro solat khusyuk?" "Iyo, Amak bayangan Ka'bah di muko amak tu, ndeh dono lah." Tu lah iyolah siriak tu. Ka'bah. Sanyato ti Allah nan manggerakkan tangan awak pituah. Subhanallazi asra bi abdihi, Maha Suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nyo. Nyo perjalankan awak dek Allah samanjak daripado niat sampai kapado salam. Nan baniat itu adolah iradat, kondak ati nak sumbayang. Jadi, pambahasan kito di dalam wirid pangajian kini adolah masalah solat, solat khusyuk. Indak ado caro lain, indak ado jalan lain untuak khusyuk dalam solat ko doh. Ha, contohnyo, lai khusyuk ongku mancoliak anak ketek ambo katidiang. Kok bitu jurang ka ambo lai, baa bitu coliak tu nampak. Mambenta-benta nyo situ ambo katidiang tu. Ha. Alah tibo nyo di muko. Khusyuk. Ha. Ndak ado nan manggaduah. Karano dek ambo nampak joleh. Allah itu yo joleh, Bapak Ibu, nampak. Ma ayat Al-Quran mangatokan, "Fa aina ma tuwallu fasamma wajhullah." Barang ke mana engkau melihat, di sana wajah Allah. Ambo tanyo ciek, Bu, iko apo nan nampak dek Ibu? Ha? Nan barani, nan lah mangaji diri, apo nan ambo kakok ko? Ha? Apo, Bu? Ha? Pede, istilah picayo diri. Bosi. Ha? A nan iko nan ambo kakok ko, Bu? Dompet mik. Nan manjawek bosi sia cako? Ah, berarti kan lah terhijab dengan bentuk. Mancoliak ka sendok, mancoliak ka garpu. Garpu nampak, sendok nampak, pisau nampak, arik nampak, gergaji nampak, bosinyo ndak nampak, dia tu lah rabun mato namonyo, Pak. Mancoliak wak ka pantai, lauk nampak, ombak nampak, buiah nampak, aia ndak nampak deh. Mancoliak awak kapado sakalian iko ah, urang nampak, kambiang nampak, kobau nampak. Samantaro wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah beserta dengan sakalian alam ko ah, ndak nampak dek awak deh. Kan lah takicuah awak dek bontuak. Kalau lah takicuah dek bontuak, lah bajarak antaro awak jo Tuhan. Kalau lah bajarak antaro awak jo Allah, mako bapisahlah pisau ko jo bosi. Nan lado jo podeh tu nyo cieknyo. A, ikolah namonyo kaji paham, yaitunyo kajian ma'rifatullah. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah, ko kamanakan ambo ketek baru, di ma sakolah? Sanawiyah Tarlawik. Olah baraja ilmu hakikat? Olun. Lah samanjak lah sagodang iko inyo lah baraja nyo masalah ilmu syariat. Kok godang saketek lai, kok 25 umua, jan itu je ka pelajari ndak. Naiak wak ka hakikat deh. Ko lah dari ketek. Lah dari ketek kito sikolah baraja mangaji masalah syariat, masalah kaji di TPA. Samantaro nan hakikat tu namonyo, nan manggorakkan tangan awak bitu. Ah, itu nan hakikat tu. Hayat, ilmu, kudrat, iradat, sami', basir, kalam, nan tujuah tu nan solat. Ah, sacaro pangajian kito di syariat, awak yang solat. Baa dek bitu, "Hayya 'alas shalah," kan bitu. Dirikan solat, ah, jaweknyo. Apo jaweknyo? "Hayya 'alas shalah." Tu aja weh. Indak ado dayo awak doh, melainkan dengan dayo Allah. Ma dayo Allah tu? Kalam bakato di lidah, kudrat bagorak di tubuah, basir mancoliak di mato, sami' mandonga di talingo, iradat bakondak di hati, ilmu mangatahui di kapalo, hayat hiduik di sakujuah tubuah. Ah, itu nan isi solat syariat nan kito pelajari di TPA dulu, Bapak Ibu. Kobuak labiah putiah-putiah, gigi labiah tangga-tangga. Nan itu jo baru. Akan ndak ka kusuak solat awak deh. Ah, kini kito praktekkan leh. Kito iyo ka solat beko, iyo. Ambo dek lah baulang-ulang disuruah dek buya ambo keko. Bukak se lah kaji situ muah. Jadi, dima beko, taganjanyo beko abangnyo cecek Buya Hengki. Jadi, dibuka. Hayya 'alas shalah, dirikanlah solat, jaweknyo indak ado dayo, kan iyo baitu. Kecuali dengan dayo Allah. Ma dayo Allah tu, olah ko kito tahu dengan dayo Allah tu. Olun leh, ah, kini kito kaji. Indak ado nan podeh di samba tu kecuali lado. Ma nan podeh lado tu, ah, kito kaji, kito cari. La haula wala quwata illa billahil aliyul azim. Indak ado dayo dek apak sumbayang, indak ado dayo dek aku sumbayang, kalau indak dengan dayonyo Allah. Ma nan dayo Allah itu, tatkala engkau berdiri tegak itu, itu adalah kudrat dan iradatnya Allah. Tatkala tanganmu bergerak mangangkek takabia itu, itu adalah kudratnyo Allah. Tatkala kamu membaca Al-Fatihah itu adalah kalamnyo Allah. Tatkala yang mendengar bacaan Al-Fatihah itu adalah samiaknyo Allah. Tatkala yang melihat tegak ruku sujudmu itu adalah basirnyo Allah. Tatkala yang mengetahui bacaan pangona awak, lai ko ka Allah pangona awak atau indak, lai batua bacaan awak ko atau indak, yang mengetahui adalah ilmunyo Allah. Jadi, solat wak lai. Allahu Akbar. Alah joleh dek kito, ndak ka awak kaji je situ tadi. Kalau lah joleh dek awak iko maso iko kapeh, asa baju awak kapeh, lah joleh nyato, ndak ka awak sobuk-sobuk kapeh bonang kain siko leh, ako nak se baju leh. Ndak ka awak sobuk-sobuk leh. Oh, kalam, kudrat, iradat, samiak, basir, kalam, hayat, ndak ka awak sobuk-sobuk leh. Tingga mamakai sajo beko leh. Praktekkanlah di dalam solat Isya nanti, maambiak uduak kito, baa supayo nak barasiah uduak, kenali sia nan manggarakkan kito takah ko. La qadirun illallah. Indak ado yang berkudrat, indak ado yang manggorakkan kito, kecuali quwata illa billah, kekuatan Allah itu. Yakin kito tu. Pat, nyo iyo tibo di siko. Solat kito beko, lah joleh dek kito dari ubun-ubun ka ampu kaki, bahu kanan ka bahu kiri, rambuik solai hinggo darah nan satitiak, hanyo samato-mato sabatang pisau. Baa dek sabatang pisau pulo, zahirnyo nan pisaunyo, kenyataannyo bosi. Zahirnyo nan awak, kenyataannyo la maujudun illallah, indak ado yang maujud melainkan Allah. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah. Kok taragak bapak-bapak, ibu-ibu maulang kaji ko baliak, datanglah ka surau-surau. Di ma nan surau nan dokek di siko? Ndak porolu lo datang ka surau ambo kaniak ka ken jauah-jauah deh. Sabab nan Allah ko sangat sayang kapado awak. Di ma nan ka dokek, di ma nan ka rancak, inyo datang ka kiun. Ye, Bu? Jadi, ulanglah kaji baliak, duduakan baliak, sobab nan maasah pisau indak bisa sakali asah doh. Iyo babaliak-baliak sampai tajam. Mako, tanyokanlah ka ambo beko, kok ado nan ka batanyo, masalah nan ambo bontangan cako. Nah, kok batanyo nan lain, ambo ndak amuah jawek. Baa baitu nyo. Sobabnyo baitu adab dalam kaji. Kok urang manggaleh omeh, ayo omeh tanyoan. Kok urang manggaleh perak, tanyoan perak tu. Jan ditanyo lai batu akiak beko nak. Nah lah, salah dan janggal, ambo mohon maaf, dan ambo sudahi dengan alhamdulillahirabbil alamin. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok ado nan ka batanyo, bisa. Ado.